Главное выиграть у нас. А куда мы денемся? Хорошо. Минспорт поставил задачу выиграть. Мы сделаем. Хорошо. Rusiyeniñ sport naziri Pavel Kolobkov elnen küreş, yunan-roma küreşi boyunca cıyma taqımlarınıñ azalarını selâmladı. Soñra sport kompleksiniñ episi meydanlarını ziyaret etti. Nazir qayd etti ki, bir qaç sport obyektte kapital tamir keçirildi, lâkin ögde daa çoq iş becerilmek kerek. Na первом этапе планируется строительство бассейна пятидесятиметрового с с с вышками для прыжков в воду. Чуть больше трех миллиардов рублей. Но, в принципе, это ровно соответствует тем, это проект, прошедший экспертизу, соответствует тем, тем нормативам и тем объектам, которые мы планируем строить. Здесь будет очень хорошая база, которая будет, в принципе, сравнимая с нашими лучшими базами в, в Сочи, Югспорт, Новогорск, озеро Круглое. Sport ve diger infrastrukturalarnıñ ğayrıdan tiklenüvi nazarda tutula. Yaqın vaqıtlarda Krımskiy adlı sport kompleksiniñ rekonstruktsiyası soñuna yetecek. Qayd etmeli ki, bu sport kompleks doquz gektar meydanında yerleşmekte ve zemaneviy tehnologiyalarnen donatılacaq. Mında bir kereden 600 sportçı idmanlarnı keçirmege imkânları olacaq. Bugün mında regional taqımlar, Rusiyeniñ cıyma taqımları ve yaşlar terkipleri keleler. Elnen küreş ve yunan-roma küreşi boyunca cıyma taqımlarınıñ sportçuları mında idmanlar keçireler. Sentâbrniñ on beşinde taqımlar dünya birinciliginde iştirak etecekler. Bu tedbir Slovakiyada başlanacaq. Десять человек из России едут и два человека едут из Крыма. Это Сеитов Азамат и Эмин Севершаев. Они едут также на чемпионат мира. Rusiye sport naziri Qırım başı Sergey Aksönov ve Qırım sport naziri Yelizaveta Kojiçeva ile beraberlikte regionnıñ diger sport obyektlerini ziyaret ettiler. Nazir Qırım Cumhuriyetiniñ cıyma taqımları azırlanğan merkezinde ve Krasnolesye köyünde yerleşken Qırım orta oquv yurtunda alıp barılğan rekonstruktsion işler ile tanış oldı. Bu obyektlerniñ modernizatsiyası federal maqsadiy programma boyunca keçirile. В прошлом году начали реконструкцию четырех объектов. Это училище Олимпийского резерва в Краснолесье, школа пулевой стрельбы. И в этом году это первый объект, который будет сдан в эксплуатацию, и наши спортсмены пулевой стрельбы получат полноценный комплекс. Также началась реконструкция Дворца спорта в городе Евпатория, началась реконструкция Центра спортивной подготовки сборных команд стадиона «Локомотив» в Симферополе. И в этом году начнется реконструкция стадиона «Авангард» в городе Ялта. İş ziyaretiniñ soñunda Pavel Kolobkov Qırımda ekstremal ve yelken sport çeşitleri inkişafı sualleri boyunca Köktebelde çıqış toplanuv keçirdi. Em de Kubok Çörnogo morya 2018 adlı halqara suv yelken festivaliniñ qayıqlar qoşusında iştirak etti. Sabriye Alimova, Vitaliy Golubev, Millet içün. Çoq beklenilgen selâmlaşuv. Artta bir qaç uçuv ve çoq saatlı yol. Yorğunlıqqa baqmadan, acılar özlerini bahtlı sezeler. Üç aftalıq ayırılıqtan soñ olarnı yaqınları ve soy-sopları qarşılaylar. Men anamı qarşılayım. Mına bu sene anama qısmet oldı acılıqqa barıp kelmege. Şükür Allahqa, esen-aman yetip keldiler. 22 insan, bu Mekke ve Medineden kelgen birinci acılar gruppası. Olar episi evlerine aşıqalar, teessuratlar ve bahşışlar ile paylaşmaq içün. Kimerler içün bu birinci acılıq, başqaları içün ise bu endi adet olıp qaldı, muqaddes yerlerge atta qorantaları ile keteler. Pek çoq memnunmız, pek yahşı episi keçti, inşallah Alla qabul etsin, Alla nasip eylesin er kezge, aves etkenlerge de nasip etsin er kezlerge, da. Siz Men, aqayıñız beraber? Men aqayım olam. Evet, Men de beraber üçünci kere baram. On beşincide bardım, on yedincide, on sekizincide bardım. Barğan sayın baracağım kele. Onıñ içün postoyanno barıp turamız поka. Alla qısmet etsin, daa barmağa bizge nasip olsun. Anda barğan adam bir daa barmağa er sefer anda çeke onı. Eki yıldan berli Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi acılıq boyunca bütün azırlıqlarnı tolusınen öz boynuna ala. Yarımadamıznıñ acıları içün qırımlı turoperator çalışa. Böyle qarar servis eyileştirilmesi içün çıqarıldı. Er bir gruppağa birer reber tayinlendi. O, acılarğa din boyunca suallerde yardım ete ve tilni bile, yani mesleatçı ve terciman. Acılarımıznıñ sağ-selâmet barıp kelip, anda ibadetlerini yapmasını temin etkeni, bu bizim içün büyük bir qazançtır, em tecrübe olaraq, em savap olaraq. Biz belli bir mertebe daa östik, arqağa ketmedik. Ve duacımız ki, qalğan acılarımız da sağ-selâmetlik içinde öz vatanlarına, qorantalarına qaytıp kelsin, biz olarnı sabırsızlıqnen bekleymiz. Acılıq İslâm dininde beşinci şart sayıla. Kaaba taşına toqunmaq ve aziz bu yerlerde ibadetlerni yerine ketirmek bu er bir musulmannıñ arzusıdır. İnşallah, epimiz acılıqtan qayttıq, epimiz tirimiz, inşallah, epimiz sağlıq-selâmet qayttıq ana Vetanımızğa, bütün ibadetlerimizni yaptıq, Allağa şükür. İnşallah, bizim diniy idaremizge, inşallah, AVN Türge de çoq balaban teşekkürler olsun. Er yıl Qırımdan acılıqqa ketken insanlarnıñ sayısı ep arta. Cumhuriyet akimiyeti da buna öz issesini qoşa. Tek keçken sene acılıqqa 375 insan yol aldı, ağımdaki sene ise 600 musulman. Region içün bu rekord sayılmaqta. Olar episi Qırım tur operatorınıñ hızmetleri ile qullandılar. Qalğan acılar ise yarımadamızğa eki afta devamında qaytacaqlar. Ayşe Şulakova, Magomed Nestorov, Millet içün. Aşlıq bazar, Orta Cami, Aziz, Eski Yurt, Aqçoqraq, Yeñi Maale, bu qırımtatar tilinde soqaqlar ve obyektlerniñ episi serlevaları degil. Olarnı endi Bağçasarayda qatnağan naqliye tablolarında körmek mümkün. Давно этого ждали все, как бы наконец-то дождались, что люди должны знать названия те, что были раньше, и те, что сейчас, как оно называется, как оно было раньше, все. Eski arzu endi kerçekleşti. 90 yaşlı Bağçasaray sakini Abla Mamutov bu adlarnı çoq yıllar evelsi körgen edi. O zaman olar episi tuvğan tilde yazılı edi. Endi şimdi de sürgünlikten evel olğanı kibi olar aqsaqalnıñ közlerini quvandıra. Quvandı, yüreğim quvandı, quvandı. Men çoqtan istedim böyle olmağa. Men özüm Bağsarayda doğdım. Bu Bağsarayda ne yañılıq olsa, meni episi içün ğururlandıra, quvandıra. Mına böyle mesele. 36 tablo, şeerniñ dört yönelişi, bu daa işniñ başı. Yañı kirsetilgen adlar, daa doğrusı tamır halqınıñ tarihiy toponimleri bu yerde tesaddufen peyda olmadı. Bağçasaraylı cemaatçılar şeer akimiyetine muracaat ettiler. Bu işni ömürge keçirmekte yerli iş adamları yardım ettiler. Biz de sumarladıq bu tabliçkalarnı, nümüne olaraq körsettik avtobaza direktorına, soñdan şeer başına da körsettik. O da qol tuttı, sağ olsun. Ondan soñ şeer iş adamları, bizim tatarlar, qol tuttılar, bir-eki para masraf ettiler, sumarladıq bularnı. Cemaat naqliyesi aydavcılarınıñ fikrine köre, eñ ziyade bu deñişmelerni üyken nesil begener. Naseleniye mnogo, oni ponimayut i znayut, a est, kotorıye starıye lüdi iz bolnitsy vıhodyat, ottuda vıhodyat, oni, ya dumayu, çto po staromu nazvaniyu, potomu çto starıye lüdi oçen horoşo pomnyat svoi starıye nazvaniya, vot i vse. Naqliye tabloçıqlarında tarihiy adlar Qurban bayram künleri peyda olğanı timsal taşıy ve bu Qırım hanlığınıñ paytahtında olğanı da müimdir. Yaqın vaqıtta böyle adlar başqa marşrutlarğa da peyda olacaq, tek şeerde degil, bütün Bağçasray rayonında. Это вполне нормальное явление. У нас очень много крымско-татарского народа. Нормально. Öz tilimizde olğanı güzel, eveldeki adlar olsa yahşı. Татарского населения тоже много. Старики, например, они с удовольствием почитают по-татарски, куда ему ехать. Это очень хорошая тенденция в связи с тем, что это наша память, память нашего народа, и это не должно забываться, это должно жить в нашем народе. Потому что наши молодые поколения тем самым не будут знать, если это мы не будем возрождать такие традиции. Bu sade adlar degil, olar qırımtatarlarnıñ 300 yıllıq tarihını saqlaylar. Olar unikal, böyleler dünyada başqa yoq. Misal içün, Aşlıq bazarda aş, ötmek satıla edi. Bu yerde bir qaç asır evelsi faal ticaret alıp barıla edi. Ya dumayu, çto eto oçen horoşo, potomu çto eto pokazıvaet mnogoobrazие жизни. И eto je zemlâ, gde jili krımskiye tatarı, poetomu reç ih zvuçat zdes dolžna. И здесь, наверно, в населении именно Бахчисарая больше всего крымских татар. Поэтому увидеть известные им названия на своем родном языке, наверное, это правильно, по высшей правде. Это хорошо. Cemiyetçiler ümüt eteler ki, yaqında soqaqlar, obyektler ve şeerlerniñ qırımtatar adlarını bütün Qırımda körmek mümkün olacaq. Başqa rayonlardan vatandaşlarımıznı da teşebbüs bildirmege çağıralar. Ayşe Şulakova, Alişer Alimov, Millet içün, Bağçasaray şeerinden. Skolko jdat, skolko ey jdat, kuda mne şças idti, в данный момент? Не знаю. Lutfiye Abduraşitova böyle kibi yaşayış aqqında tüşünmey edi. 14 yıl evelsi vatanğa köçip kelgen soñ, o tam manada azbarda qaldı. Ne mesken, ne de propiska. Qolunda tek bir yaşlı oğlu ve saqat anası bar edi. Ögde ise devamlı yıllar kiralıq kvartiralarda yaşayış. Yahşı ki, Aluştadaki soyları öz evlerinde yazdırdılar. Su bereyim, tikaranı. Çoq yıllar devamında Lutfiye Abduraşitova öz esli-başlı anası Sabiya İslâmovanı kiçik balanı baqqan kibi baqa. Çağına yetmegen oğlu ve saqat anası ile kiralıq bir odalı kvartirada yaşaylar. Şimdi ise çoq yıllar evelsi kibi aile atta bu meskensiz qala bile. Olar yaşağan kvartiranı satuvğa çıqardılar. Если продаст хозяйка квартиру эту, то мы просто-напросто остаемся на улице. Жить негде. Переезжать с больной женщиной куда-то, искать квартиру на такие суммы, мы просто нереально вот на улице остаемся. Sabiya İslâmova sürgünlikten evel Qırımda dünyağa keldi. O birinci gruppa saqatı. Onı er vaqıt baqqan adam kerek. Bu esli-başlı qadınnıñ nefaqası qoranta içün yekâne kelir sayıla. Şu sebepten sürgün olunğan grajdanlarğa berilgen mesken cedveline turdılar. 11 yıl keçti, amma bir şey deñişmedi. Вначале были 120 общая очередь, потом 35 это льготная очередь, потом поменялись очереди, потому что сельские очереди сделали, ну, по селам распределили, городские остались здесь. Потом опять объединили, в конечном счете я сейчас толком не знаю, то вроде 58-я была очередь, а теперь сказали, что это не точно, все это как еще будет пересматриваться. Çeşit idarelerge muracaatlar netice bermedi. Qart qadınnıñ saqatlığı da yardım etmey. Yerli memuriyette aynı cevaplar dep şikâyet ete yaş qadın. Дома не строятся, денег нет, ничем помочь не могут, ни общежития, ничего нет. Порядке очереди, что мы не одни такие, что таких людей много, я понимаю все это. Aluşta şeeriniñ memuriyetinde aytalar ki, Sabiya İslâmova mesken cedvelinde 340 turmaqta. Munitsipal mesken quruluvı regionda tek kelecek seneniñ soñuna planlaştırıla. Bu qadın anda yaşaycaqmı ya da yoq, bu daa belli degil. Если она как бы проживает здесь у кого-то и прописан, то она может участвовать в федеральных целевых и также республиканских программах. То есть они предоставляют без учета прописки, они могут предоставить в любом муниципальном округе, где есть изысканная возможность строительства, где предоставлены земельные участки, где идет застройка, постройка жилых домов. Вот. То есть я тут рекомендую обратиться в Минстрой, МинЖКХ и, соответственно, Рескомнац, который владеет этой информацией, который формирует эту очередность, который принимает заявки. Мы, в свою очередь, тут по взаимодействию только формируем пакеты документы по перечню, а уже с постановкой на очередь, включение в эту программу занимаются непосредственно вот эти вот подведомственные министерства. Buña baqmadan Lutfiye Abduraşitova öz eviniñ saibi olacağına ümütini coymay. Ayşe Şulakova, Ivan Yevdokimov, Millet içün Aluşta şeerinden. Kürekler, tırnavuçlar, çöplük içün çuvallar, esası ise kırza çızmalar. Çünki suvda cıyıştırmaq kerek. Özenni tek ösümliklerden degil de turmuş ve sanayı qalımtılardan qurtarmaq. Важно абсолютно вообще для всех, для всех людей не просто проезжать по мосту, да, и говорить, как вообще речка загрязнена, а просто взять, как говорится, инициативу в свои руки, прийти и начать уже что-то делать. Şeerge öz sevgini köstermek qolay dep sayalar aktsiya iştirakçileri. Eñ evelâ qoluña çalışmaq içün alet almalısıñ. Sentâbrniñ birine yetiştirmek kerek. Ekomarafon keçirilüviniñ müddeti ve yeri tesadüfen degil. Bu Salğır özeni yanındaki territoriya. Bu 24 sanlı mektepke yaqın yer. Вот это ненадежная для детей как бы конструкция, чтобы они не провалились. Потому что вот буквально недавно была ситуация, что ребенок упал, а вы посмотрите, какие там штыри. Смотрите, то есть если ребенок упадет, а тут металлические прутья, штыри, а в 100 метрах отсюда школа находится. Aktsiya teşkilâtçısı Госкомрегистр idaresiniñ zenaat komiteti ola. İşten boş vaqıtta idareniñ hadimleri Aqmescit abadanlaştırıluvına vaqıt ayırmağa qarar aldılar. Здесь был беспорядок, забор, ограждения разломаны, открытые люки, как вы видите. Вот мы своими средствами купили люк, вот сейчас будем устанавливать. Вот произвели покос травы, вычищаем русло реки, ну, стараемся немножечко приводить в Хороший вид. Bu yerde işler cuma kününece sürecek, çöplükni cıyıştırmaq, tereklerni aqlamaq, topraqnı qazmaq, skemlelerni ve çöplük urnalarını yerleştirmek planlaştırıla. Bu iş bir künde bitmez, onıñ içün Goskomregistr hadimleri er kezni aktsiyada iştirak etmege davet eteler. Talaqa cuma künü üyleden soñ keçecek. Bu yigirmi dörtünci sanlı mektep yanında Salğır özenniñ boyu. Ayşe Şulakova, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Qazma işleriniñ sayısı arttırmaqnen beraber tapılmalar da çoqlaşa. Keriçte Mirmekiy atiqiyat ekspeditsiyası soñki yılları tapılğan eñ meraqlı şeylerni yaqın vaqıtta taqdim etmege azır olacaq. Mermerden yasalğan yunan erkekniñ eykeli Qırımğa daa milâttan evel birinci asırlarda ketirildi. O, Afiny şeerinde, Kiçik Asiyada ya da yunan dünyasınıñ başqa qısmında yaratıldı. Мы обнаружили как минимум три крупных фрагмента скульптуры, и это очень большой успех. Если я не ошибаюсь, до этого ничего подобного в Мирмекии еще не было найдено. Самая большая, наверное, мне где-то чуть ниже плеча. Вот, то есть где-то в три четверти человеческого роста она была, что называется, при жизни. Ну, там не хватает головы, рук, как водится, и щиколоток, да, ног. Это все, стандарт. Когда скульптура падала, все это отбивалось. Одна маленькая вот такая, это торс, и э, кусок, видимо, погребального рельефа э, почти человеческого роста. Qazma işler birden üç damartada alıp barıla. Ekspeditsiyada yüzge yaqın insan iştirak ete. Bu atiqiyatçılar, tarihçiler, studentler ve göñülliler. Eykelden ğayrı bu sene tunç kapikler ve savutlarnıñ parçaları tapıldı. Нам везет на разные интересные находки э, самого разного толка. Например, в прошлом году мы обнаружили письмо свинцовое, очень хорошей сохранности, оно уже подготовлено к изданию в Вестнике древней истории. Э, еще пару лет, ну, года три назад мы обнаружили, например, надпись, самую большую за всю историю Мирмекия. То есть каждый раз что-нибудь нам этот памятник дарит. Mirmekiy antik şeeriniñ temeli Keriç yarımadasınıñ territoriyasında milâttan evel altıncı asırda qoyuldı. Elbette, Qırımda bu yekâne qadimiy izler degil. Daa bir qaç kün evelsi Koktebel şeeriniñ yanında Tihaya Buhta rayonında yerli sakinler qadimiy qasabanı taptılar. Anda endi atiqiyatçılar bulundılar ve şimdi olar anda qazma işler alıp barmağa isteyler. Faal insanlar qıymetli tapılmanıñ taqdiri aqta raatsızlanalar. В чем проблема? Сейчас в этом месте всплыли земельные участки. Ну как всплыли, появились на публичной кадастровой карте. И прямо как раз на этом археологическом объекте. Э, земли сельхозназначения. В этом и э, заключается опасение и поэтому просим археологическую всю общественность э, принять активное участие и в том числе в постановке на учет данного памятника. Mirmekiy, Qutlaq Qalesi, Kitey, Nimfey, Tiritaka, Aqqaya, Çobanqule ve bu bütün cedvel degil. Bu yerlerde qazma işleri alıp barıla. Tamam Qırım medeniyetlerini ve çeşit türlü devirlerde yaşağan halqlarnı birleştirgen merkezidir. Enver Ablüziz, Millet içün. Mına bu doğru ve yekünleyici uruv. Birinci raund, sekizinci saniye ve raqip nokaut etildi. Meraqlı ve manzaralı küreş. MMA yarışı tamam böyle keçe. Yaltada Rusiye, Ukraina, Afganistan, Amerika Qoşma Ştatları, Cenübiy Osetiya, Hirvatistan ve Gürcistandan kelgen sportçılar toplandılar. Yarışta Qırım sportçıları da iştirak ettiler. Sportçı Şumkar Abdemital öz doğğan kününi ringte qayd etti. Boğucı usul yardımı ile afgan Nesar Ahmed vatandostını yeñdi, munasip ediyenen qafesni terk etti. К этому бою немного подготовился. Какой бы соперник ни был, я вот настроен был для победы, побеждать. MMAnı çoqusılar qaidesiz küreş dep adlaylar, amma mında qaideler yeterli. Uruş mahsus qafeste keçe, onı oktagon dep adlaylar. Sportçılarğa bir sıra areketler yapmağa yasaq. Bu başnen urmaq, yüzni qapatmaq, qasıqqa urmaq, közlerge ücüm etmek ve raqipni tişlemek. Uruş üçer raundta keçe, er birisi beş daqqa devam ete. Молодежь к нему тянется, очень сильная и патриотичная идеология у вида спорта, поэтому, в принципе, все предпосылки для того, чтобы он был развит здесь, чтобы он был представлен здесь в самых передовых, так скажем, условиях, комфортных условиях, здесь все есть. Sıcaq tutuşuvlarnı biñlerce seyirciler köz eteler. Büyük meraq Qırımda MMA pek tezliknen inkişaf etkenini em de gençler içün stimul olğanını daa bir sefer tasdıqlay. Я хочу, чтобы все войны, которые происходят, чтобы заканчивались именно или на борцовском ковре, или на боксерском ринге. Потому что каждый боец, который выиграл или проиграл, он в конце. Боя жмет руку, обнимаются, говорят теплые слова. Я хочу, чтобы каждый ребенок с завтрашнего утра проснулся и сказал бы, мама, папа, отведите меня в секцию бокса или в секцию борьбы, я хочу заниматься. Потому что спорт дает дух, сила волю, воспитывает характер. Mına bu aqşamnıñ final ve eñ esas küreşi. Ringde rusiyeli Marif Pirayev ve amerikalı Cim Alers körüştiler. Raqipler ne üslüpte, ne de tehnikada bir-birinden qalışmadılar. Tutuşuv kergin keçti. Onıñ neticesini tüşünip tapmaq qıyın oldı. Amma ekinci raundda Marif Pirayev boğucı çalımnen qullandı. Uruş rusiyeliniñ ğalibinen yekünlendi. Respublika Dagestan, Marif Pirayev! Sultaniye Stakayeva, Ramazan Alivapov, Millet içün.